านทอง ชั้นมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตำบลขาม อำเภอขาม จังหวัดชัยนาท เป็นครั้งที่หกของคณะ Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ahaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ. Bhikkhū bhante bhikkhu parittaṃ bhaṇantu. ราชการทุกหน่วยนะครับ ในจังหวัดชัยนาทนะครับ ก็จะเป็นท่านนะครับ ขอให้ท่านเดินทางกลับยังที่พักที่บ้าน